Yeah, guys, now well done. It's another day. Justice for Mohbad. I'm still going to be on Karimo for some time. You know, Karimo, I don't know why you dey make all these moves wey you dey make now, you know. These moves wey you dey make now, I don't know how e go help you. This one wey you dey go dey remove pictures from your page, your Instagram page, your mother's picture, Mohbad's picture, Wunmi's picture, Liam's picture. If you want detach from them, you can detach from these people on your own. You don't even need to remove all these pictures. Because it's not even the picture that we are looking at. We are looking at your involvement in this case. We are looking at the part wey you dey play in this justice for Mohbad case, or justice against, action against justice wey you dey take with Wunmi, with your mother, and the rest people wey dey try stand against justice. Na your actions. No be whether, if you like, go use red paint, take paint all those pictures before you remove them. E no concern us. That one you no even give us anything. That na your own. You dey try satisfy your own self because of the anger wey you get with these people. That is to say dem no get you angry, you for still dey support them, dey tell us the kind of things wey you don dey tell us since. But like I said, that one no concern us. If you like, remove their pictures o. If you like, tear their pictures o. If you like, do anything to their pictures, e no concern us. All we are after is justice for Mohbad. And the best that you can do for justice for Mohbad is to say the truth. Just say the truth. This one wey you dey do now, na your anger, your personal anger against those wey offend you, wey be Wunmi, your mother, and whoever wey dey involved. So that one no concern us. And again, if you like, remove their pictures tomorrow. That one no still remove you from the part wey you play, wey you dey try, you know, confuse us, wey you dey lie to us, wey you dey support every narratives wey Wunmi and their people dey bring out. All the part wey you play in those things, e no help you. E no help you. Now, we dey hear say make dem no involve you for the property wey una buy for America. But you don dey involved already. You know why? Because I go doubt say Mama Mohbad or Wunmi go transfer money into that America or into your account or into anybody's account where you no go dey aware or where you no go suggest if e no be your account direct. You understand? So in all of this, now if they buy property, if you play the part in the buying of the property, it's either the property dey your name or you suggested, or maybe in one way you play a part in them acquiring those properties. You are involved. Because when investigation go start, if na you link your mother or link whoever buy the property or whoever whose name is on that property to whoever sold that property, you are involved. They go at the end of the day call you put. Because I no see any other better link wey Wunmi go get to transfer money to America or to buy property than you wey be their own blood sister or daughter. I no see. So if you play any part in those areas, then make you know say you dey involved. And like I said, the only way you can clear yourself is to come out and tell us the truth. Tell us the truth by going to Papa Mohbad, tell Papa Mohbad you want to say the truth. Now, everything wey you dey involved, everything wey you know, wey you hear, wey they tell you, because clearly we know say you no dey Nigeria when they kpai Mohbad. So, but since you dey play with them, you dey play a part for them, they go don tell you everything wey happen. So tell us wetin you hear. Na all we just wan know. This one they go remove picture, they go remove name, they go make dem no put your this, make dem no put, Karimo, that one no help you. E no help you. And again, to go further, I hear say Mama Mohbad, your mother, na green card she get for America. You know wetin fraud be, abi? For America, you know the law against it. American police, no be Nigerian police o. This one wey dey Nigeria, wey una dey use as tools since. Una no go use na American police. Now, you already understand that. So I expect you to have known the system, to know wetin dey happen for America. before you involve yourself in all of these dilly dallies wey una dey do since. Now the thing now no favour you. Me, I know say wetin dem dey do now, e no favour you. It's either dem no dey pay you wetin dem suppose pay you, or dem no dey follow the contract wey dey between two of una. Wey make you now dey come out, where you wan get yourself out of it. That na one. Two, another thing is, it's either you don see the danger wey dey involved in this matter and how e go affect you for the America where you dey so. You don see am. That's why you wan pull yourself out. So all this wey you dey do now, na medicine after death. And make you know say your name dey mentioned when dem say you dey prescribe medicine through Wunmi to Mohbad when he dey take. All this part now, na part wey you play in this issue. And are they good? No, they are not. Are they in your favor? They are not in your favor. Are they legit? No, they are not legit. So all these things wey you dey do now, this one you dey go pull out from this, pull out that, that na family issue, una go settle una sef. All we dey after is justice for Mohbad. And if you want to help in the justice for Mohbad, like I said, go or call Papa Mohbad and tell Papa Mohbad say you wan talk wetin you know about this case. Because the person go press case against you na Papa Mohbad. So if he finds it okay in his mind to forgive you, in Nigeria, that na him. But in abroad, when e don involve the financial part of it, Papa Mohbad hand no dey inside. He no go from Nigeria come tell them for America say, "Hey, this man, this woman don tell me true, una leave am." E no fit. E no go fit do that one. So you, when the IRS come against you or dey on you, when the IRS dey on the Mama Wunmi to explain where she from get money, where she dey work, where she get money to buy those condos, then e go reach you. Na you be her daughter wey dey America. Maybe na your house e dey, or if e no dey your house, wherever she dey. Una go explain that one to the police when time reach, or una explain am to the IRS when time reach, or una go explain that one to the FBI when dem begin do investigation of money transfer between Nigeria and America. Who you go through, whose account, which people are involved, how much you dey earn as a nurse where you be. Where such amount of money go go through your account? What kind of business do you do aside you being a nurse in America? You know say when una start all these things, dey do all this una kati kati kati. I even see one of your pictures where you dey mock, is it Bukky Jesse and all of this. Una dey on top as at that time. Una feel say una dey on top. The thing don dey cough now against una. So all this one dey run helter skelter. We understand say the una camp no dey in order. We understand. And that pressure wey we dey continue to dey mount on now, we no go stop. In fact, e dey increase every day. We see the number of una wey dey favour this evil wey Wunmi and her people commit so. Una dey very few. Na handful una be. Una no go fit stand us. I just wan make I let una know that one. And anybody wey dey support wetin no dey good, e no go last, because at the end of the day, you go still do mistake, you go still goof at a point. You cannot continue to dey tell the lie wey you dey lie since. You know, you go get where you go reach. You go come think say you don dey straight. Na you go still cover yourself. This one you dey say e dey fall out of Wunmi, e dey fall out of your mama, e dey fall out of Mohbad's case, e dey fall out of, e no concern any of us. Anything wey you know, when the time reach, you go talk am. Anything wey you know concerning this case, when the time reach, you go talk am. See, you just play yourself into this problem. That, as you and your mama no talk since, you for keep am like that. Or as they carry this case come meet you, if you use that mind say you and your mama no dey talk, push yourself out of it and say the truth. But you support them. And me, I know say na greed that make you support, because I know say they go don offer you things. You cannot tell me say they no offer you something. So this one you dey comot yourself now. I feel say maybe the money they promise you, they no dey give you, or the contract wey una sign, they no dey follow am up. Whichever way, they are not meeting up with wetin you want. That's why you dey pull out. So that no convince us, or you no confuse us in any way. You no make am look like say you dey for justice for Mohbad. If you dey for justice for Mohbad, come out now and speak out wetin you know, because we know say you know wetin happen, how you were involved, wetin Wunmi play, which part wey Wunmi play, the mother, which part they play, the properties wey you say Mohbad no get, na only house for Lekki e get. Those properties wey una dey hide, the money wey una dey go siphon from Mohbad's account for the music streaming, come out and tell us. If you talk all these things, then we will now find a place in our heart. But you and police people, una go judge una sef.